tarik January 2026 Ingreji. 2569 Buddho bojorot Nagdarasora adamot hiyongo nangan hi nang olode? Gyanodoy Buddho Vihar. Gyan Udoy nangano ettoman dol, gyan utponno ona, udoy ona, gyan briddhi ona. Andarottun porot jana ibenore hoide gyan udoy. Ogyanottun gyanot jana ibenore hoide gyan udoy. Pabo hamottun punyo hamot jana ibenore hoide gyan udoy. Norogot jebar hamani faltu bojong pabo hamani gotte gotte punyo hame jinghaniyanore puripunno guri tulona ibenore hoide gyan udoy. Buddho Viharot tole sroddhaban dayok dayikagune ayojon gocche ei dhormo holabot prottomot mui Buddhore bondona gorong. Ditiyoto mui dhormore ar songhore mor bangedi bocche abuso ar sramon jidukko agon bekkunore mor moitti, jidukkun dayok dayika ecche aoje sroddhai Buddhor bani ekkan sunibette bilinei ecche tumi idu icchu bekkuno sidu moitri ar koruna jagei mui hakkonye dhormo hoda ibot arambo gorongor. Prottomot do mui tomare sadhubad janem, thank you janem, je ettoman ekkan ayojon ba sroddha chitte tumi amare bacche roiyo. Bhante ebo suninei je ettoman ekkan toma juronot jettoman age sroddha bhokti je janeyo, iben sudum more noi. In fact, Buddho sasonor sribriddhitte jidukku bhanteye nijo jinghanigan Buddho sasonotte dan gocchon, aro onagote jidukku Buddho sasonotte ham guribak, Buddhor bani nije soyong jittur pare dharon guri, poran bola mongolotte jittur pare manjoreyo sob somoi hingiri sigei dibo, habei dibo, sidi dibo, ei suchetona loi than, sei bek bhikkhuunor songhounor proti iben ekkan sroddha. Senotte tomare bekkunore sadhubad, ade hodale jidukkun nicchore ecche ei uddokkan loiyo. Te ecche do tumi Mongol Sutro sunila. Mongol Sutro mane etokko pobitro sutro, ibe sunile jen nahi punyo oi, aro sittun bej dharon gorile, palon gorile ekkore munucchoror jibon bodola jai de. Ei Mongol Sutro bana bhante dagi pat guri dile, ami bile sunilo, sitturo tum noi. Buddhor banigani ekkan ekkan ohingsa, moitri, koruna, mudita, upekkar bani pat guriye jodi moitri sitto loi pat guri dile, ar jara sunibek sroddha sitte jodi bhokti guri sunile mongol oi jai oi. Hintu bana siyot tum noi. Mongol Sutro de olode ibe sei oboladi ole jei hamani gorile, jei desonagani, sutro mane olode desona. Sutta, exact Pali di hoide ibere sutta. SUTTA, sutta. Sibere ami Sanskrit ar Bangla pronunciation-e hi hoi? Sutro hode ai. Sutro. Ba hi desona, dhormo desona, sutro mane. Jei desonagan tui paline pale, sunine suni, paline pale mongol obo, sei desonagan, sei hodani Buddhoi dan gocche de. Senotte Mongol Sutror desona hoyekko gatha ecche hona dorkar obo bili mui mone gorong. Jibonot mongol do bege san, hintu bekkunor mongol noi. Mongol jinissanore bana sang hole noi. Ibenore pebattei nije hiju hadoni gora pore, mongolanore pebattei ekke monor bidire jaga banei tuo pore de. Age hiju ekka hali o pore nije. Mongolanore ragebatte, mongolan je tui daroj goroj, mongolanore ragebatte amono porananot akke ekkan jaga hali gora porede. Jaga jodi tor ontor mono bidire hali gori no paroj, mongolan tobar jaga no thai. Jei munichoro monot already rage boron, full oi age, sot hi borebe ar dun? Jei munichoro monot already lube bori age, oggene bori age, mohoi bori age, parong sodoringi, eggemme rakku, e manujore ingse gorana, ullo ujudi jaro ye, e mayen hok. Manye dugot porodok, sugot porodok, tar hono ekkan sinde chetona nei. Moi yen ole oye, mor lab ole oye, mui pele oye, moi yen rujile oye de, mo ullogan, mo oramigan, ongora pidenagan rujile oye de. Ei durbhabona chetona loi je ontor mono bidire somi already full oi age. Mongole edokke jagat thei no pare, jaga nei di. Ei pani bodollo already full oi. Ibot jodi tui aro hiju pani dalocche oi, no puribo to ao. Bei puribo hoide. Doccho pani loi already full oye. Ibot tor aro ekkan hi daliber mone hotte, petrol daliber mone hotte. Ba diesel daliber mone hotte to, diesel ragede. Diesel-an jodi tobatte ole ekkan hoda hoda hai. Ekkene pani bodollo ekke hali gura puribo to, sibere ekke jagere jagere nigire puribo to. Te na diesel-an bajite to. Already pani loi full oye bodollo, se uguredi jodi aro petrol daloj, diesel daloj, siyen baji no tebogoi. Pelangbe puribo di, jen daloj sen pelangbe. E ontor mono munichoror mono bidire lube poripunno, rage poripunno, ingse parong sodori ullu baba hoda no sunye, ma hoda no sunye, bhikkhu sromon hoda no sunye, Buddhor bani bocchono kormo, kormo phol no sunye, ei dhoronor mogorami ullu bojjat munichoror chetona loi jodi boron guri thele, sei jagat mongole thei no pare. Mongolan thebatte ole ekke hali gor, hi hali gor? Luppon ekka hiju hali gor, raggan hiju ekka hali gor, oggenan ekke hiju nigile de. Borjon sujjonor proti nomrota, bhante sromonor proti, Buddhor sikker proti sroddha bhabakke an. Ei jenge jagatte mongole thei pare de. Nole prithibir manuj mongol honna no saide ai, eh? Changma hoda ekkan agede, ikko haide uro hile motto no saide honde Changma ekkan hoda, eh? Munuchor hoda bad dinei eman posu pokkiyo dukkan, omongolan, hottogan, piregan gai no soi kamona no goron tara. Munuchore honna dukkon satte. Bekkune mongolan togan. Hintu mongolan pebatte ole nijo bidire je hodokkani ekke quality bana pore, hiju hali gora pore, siye jinissan hobor no pande. Buddhoi utponno obar agedi olode munichore ei dokke bhranti delakke. Mongol Sutro utponno hingiri olode. Accha, ja hok, Mongol Sutro utponno hingiri olo siyen hobor agedi. Mui ekke tomare bekkunore question gurim, tumi je song gurinei guri bekkune uttor dibe de, ro nigile nigile de. Te mui homme olode hi Mongol Sutro je sunila, tomattun hi mongol lage ne omongol lage? Mongol lage. Tale mongolan lage. Balettan lage ne obalettan lage? Sukkon lage ne dukkon lage? Goman lage ne bojongan lage? Jinghaniyan do jingiri jingiri jonmo oye hadebongoi. Moranar poredi sotgoti odong, sorgot jedong, ontime nirban lab gottong. Ei mongol kamonagan guri nahi norogot jebar kamona guri, sen bijer gurim bi aro. Ami do jonmo oye, munuchor jonmo oye mane je mora puribo. Ajar mo mokko holeyo je mori jebe, mo nekko holeyo mori jebe, mo pobo, nadinno, jaga jobin, gari bari, mo tengagun, mo sona sigolan holeyo je somoy bole mori ja poribo onitto songsarot. Utponno oide jinis bek dhongso oi jai, jebogoi. Te moranar pore tumi hi sorgot jebar so ne norogot jebar so? Mukti pebar so ne norogot jebar so? mukti pebar sode, sorgot jebar sode, norogot, opayot, preto huli, osuro huli honodin ami jebatte no sei. Sale ecche Mongol Sutro bo sale sottun argani otte ai dhormo desonagan. Buddho jormo obar agediyo manuchchun edokke. Buddho utponno ona apne ap mane nije nije ekkan birat durlob, senotte Buddho uppado durlobo hoyede. Omohodo Buddho utponno ona din bahine noi. Sonibare ekko, robibare ekko, mongolbare ekko, sombare ekko bile Buddho utponno otte, senne noi. Onek sadhonar, jug jugantor sadhonar phole, kotor tyag sadhonar phole te ekbar ekko manuj Buddho oi parede. Ar se Buddho utponno oide somoyot jormana, ba hi Buddhor dhormo hodagan suni paide somoyot jormana, omohodo ega pora punyo phol pelede, iyen paide. Tumi ecche ami, hoito ami crorepoti noi, hintu tobuyo Changma jadot jormeye henette Buddho dhormoan ami peyede. Uguredi hakke hole ala ala guribak se agede ne hijeni time time goron je. Se dari lamba tokke bolagun oide jodi jorme dagoi Buddho dhormo suni no pelande, oggene porilundi. Oi, onyo onyo jat agonde, indi ama hai huri, ei je Nagaland-o dok, Manipur-o dok, hudu hudu jodi jorme dagoi, Shillong-o dok jorme dagoi, onyo jadot jorme dagoi, hoito ham guri da, bado hei pelandoi. Habor sugoro pelandoi, aro jodi ekka hoito bitto buddhiye buddhiye ham gottak, gari bariyo pelandoi. Lega porayo hoito sigi pelandoi. Buddho dhormogan no pelandoi diye. O, jorme ja hoide uguredi lamba dari ai holaguno sidu. Onyo jadot ama hai hure indi agonde hoto hiju manuj. Jorme ja hoide sidu. Buddho dhormo nayo. Munichoro jinghani lab goranar poredi Buddho dhormo hoda suni no pana. Ibe dokke ohoballe, ibe dokke obaj gotte munichor ajole songsarot nei di. Buddho dhormo hoda suni no pana, no bujona, bujibar ekkan serettan no gorana mane oring songora jinghani loi berai soman se munichoro jinghani. Oring songora gundoi amar munichoro jinghani mon manuchun hitte alada aro hitte egottor ami. Oring songora gundoi jormo oyon, ami jormo oye. Oring songorattun pet puri, amattun o pet puri, tara gajkan ami bhat hei diye, oi je petto pure do. Gaburo mon on tarayo puo pudon, ami olode ghor giritti guri puo pudei tarayo so pudon. Dor boi tarattun o age, amattun o age. Tarayo gum jan, amiyo gum jei, tarayo mori jan, amiyo mori jei, bekkan soman nature-ane. Kusol okusol, gom bojong, proggar hodani, pap punyo hodani, trishna hoi mukti sedonani ami buji pari henette ami punyoban de. Oring songorattun. Otherwise, sara jinghaniyan mitte dristittun jeyegoi. Ugurettun ekko hono Issore, hono Allah more mukti goribogi, mukti goribogi, ugurettun hono ekko debeda. No dekke guri odrisso hono ekko Issor, hono ekko iye. Teyo jai obode, teyo mukti dibo idi, te ele te rokke obode. Ei sideni Buddho jonmebar agedi ye goronde munichore bana ikkunu noi. Se otte jonmo munichoro jinghani onar poredi Buddhor sikke suni no pana, buji no parana, dharon guribatte ekko chetona no jagana, sroddha no jagana, bana mo po sidi bhat helo, gum gelo, bhat helo, gum gelo mane je oring songora sidi dokke bana bana. Senotte sukho buddhanam uppado, Buddho utponno ona matroi sukke santi di Buddhor sikke suni pana. Sukho saddhamma desana. O Buddho desonagani nirbana pottan suni pana, buji parana, palei parana ye olode. O songsarot suk. Mok loiyo, po ola, te mugo sidi boli, te puo sidi, bado sidi, haboro sidi, iskulo sidi, hebar sidi, osugo sidi, hamo sidi, ei sideni do tui bana ei jinghani noi. Ei jinghani agediyo gocchos tui edokke sidi. He mugo sidi, puo sidi, he ha, ge ga, ei aja acche, tela teli. Ini jonme jonme ami guri eji. Senotte ini do eneyo munichoro songsarot jinghani tara dhormo ini guriyo jandoi. Se no para something ekkan muktir chetona, nijo sittobore doi pelanar chetona, nijo sittobore porisuddho goranar chetona no jagile ei bana bana jinghani ene janagoi, sudo atti ene sudo atti janagoi. Sehattoi punyoban ami Bhogoban Samma Sambuddho dokke ami manuj peye. Ei Mongol Sutro desona Buddho hi gotto? Hitte gotto? Hi? Debedagune ar munichchorune side gottonde, 12 bojor, 14 bojor, hoi bojor olo? Hi gorile mongol oi, hi gorile mongol oi, hingiri mongol obo, ei sidegan goronde. Sudu debotai debedagune sorgot noi, manobbuneyo. Bahu deva manussassa mangalani acintayuṃ otte. Munichchore ar debotai side goronde, hi gorile mongol obo, hi gorile kolyan obo, hi gorile ama jinghanigan suge mongole dole santiye hadi jeinei je moronar pore aro uguredi jonmebongoi, uccho hule jonmebongoi, sorgot jebong ba mukti lab guribong, ei chetonagan sokkeyo guri dan. Hintu ekmatro Buddho olode sei guru thakurbo, satta deva manussanang hoide. Debedagunoro guru thakur, munichchororo guru thakur, ekmatro Bhogoban Samma Sambuddho olode sei mohapurusso, jei munichchorbo hi gorile mongol oi, ei hodani hoi di parede. Mongolo chetona do Buddho obar agediyo, debedayo gocchon, munichchoroyo gocchon. Hintu mongolo hodani hoi diye, clear cut conclusion diye, hono guru thakur, hono ekko manuj debeda noi lakke. Sokke dinot hi gori de? Ganga nodit gari dekkoi sokke dinot. Panit gari de. Emon manuj elakke tara hi mone goronde? Duniyar je jedokkani pap gora jai, okusol kormo gora jai, ei pappani dobatte ole bana ekkan sorat jeinei je gadibe hoide tui ei dhoronor ekkan. Omuk ekkan sorat jebe gadilegoi goda pappan doi gelo. Ei sedokke ekko manuj. Aro ek dagi mone gori dak, hi gori dak? Dang dangi saddi ucche son macche rodot. Iyar bade gorome puran jai. Ei se rodot aro pattoro ugure utte beriye pori thanagoi. Heyeganore duk dile pappan hoi jebo, te mukti pebegoi mone gori thang manye. Seni guri hoito onek somot deba je sadhu sadhu, Hindu sadhu agonde, superstition hoide Ingrejidi inire, mane ondho bicche dokke. Hada bonot pori agede ekko hada hada oye, boroi hada jubo dokke guri. Heyeganore duk dile pappan hoi jebo, mukti pebegoi ene mone gotton. Ek somoy holo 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 gotton ek pal Brahmon. Ganga nodit gattonde, ekkan sorat gattonde. Buddho se podedi jade de, hi holorobo, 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 bur marodon, holorobo, holorobo. Buddho hai jeye, "A hi goror? A hi, a gaditte bile a hitte gador?" "O, pappani dobatte, moranar pore sorgot jonmi pariyo para, pappani dobatte." Buddho hotte enne hodor pora bu. Bare bare powder, sabun, joto kichu tumbar jinis age, bare bare pani loi gadine gadi heye baredi hajoran hakkonotte jebode. Baredi gadine gadi ontor mon porisuddho noi. Bana heye hajorani hakkonotte jebode aro gamibe tui. Gelle hille gatto, ecche jara jara no gado, heyegani hojora, hojora baj baj oye. Eto jar halle dinot tobuyo hojora baj baj oye hobor tumi. Aro ecche gada hocche, ecche jara jara no gado already hona baj, hajor baj. Edokken nigile munichor monot. He Buddho hotte, bana bana gadine jodi manuj sorgot mukti pedogoi bilinei, idukko beng, idukko sap, idukko dur dine rede bun mari agon. Ai, igun do more sorgot no ela. Buddho hotte. Bare bare gadine gedi joto prokar dami sagon gur, 50,000 tekke sagon gur. Hakkonotte hajoran jebode ai. Jade ittun jande sodo monjuri adi. Gai gai gan nigilibo, gai gai jingore ora. Hajor obak, aro to bidirettun. Tui oi baj pebe de. 50,000 tekke sagon do gattochi 1 ghonta agedi ar ase. Ei ugure ugure gadine gadi, uguredi samaranottun hakkon ekka bijol bijol hajorani jai di, din mane gada pore, aro gorom dinot ole daily dibar tinbar gada pore de, no hoide no ole gorom, pura iye biji jeyegoi. Ar ontor mono hajoran jedokkon porjonto haje no paribe, ekko manuj sorgot no jai. Mane mogora migeno ek budi tor, boda digeno ek budi, manyo ugure nitto hang hang guri thebe, manyo suk duk no bujibi, ei ek gemme boda digan ojabinan ek bugi tui. Babo mere nibe, mayo mere nibe, bade sora mono mere nibe, Pule bugureye aro. Paji hamani guribede tui, borjone bujele tokke aro gom oye sori hobakke lakkanot. Aro pule bugure udonde, uju hodagan hole. Songsaro oggen odomani bekkani to. Aro gadibegoi tui moranar pore sorgot jede o noi de. Iyo halot monor bidire jokke pobitro obo, mono bidire inner peace, santi feel obo, sokke de na tor mukti jedegoi. Sedokke bicche jiye dhoronor nana babotte hone hi gore ra. Aro ek babotte lakke olode uguredittun hono ekko Issor, hono ekko debeda no dokke guri age, sibe hoja ebo. Sibe te mukti di parede amare. Bek bipod apodor malikko, bek suk dugor malikko olode te amare baneye, te amare rokke gore, te amare uddor guri pare, edokke bicchocche ta. Buddho utton no obar age hissu. Hintu mogoramigen mor hingiri homibo, siyen sede serettane. Mui je eto lubi, siyen hingiri homibo luppon, siyen ar serettane. Mui je eto rag, jare jen pai tare siyen hoi dong, hoi parong, ragganore samola puribo. Kormo bol bicche je manuj, omohodo ragi manuj, rag goronde manuj bile omohodo hussiri bichiri oi jam doi je. Ekkore sigunor rag no udileyo emon ekkan bichiri sengera obo manye hoi no pande ragi manuchor. Kormo bolo hoda. Bej moitri neye manuj sob somoi rag goron. Ei dhoronor manuj bile omohodo dol neyon noi de. Meye no ejede bile iguno sengerani deleyo manuchor se dhoronor ekkan. Dole nagocche puranye holeyo manye igunore hi sit puriyo no udibo de, edokke ekkan pabo bolo oyede. Rag no guriba, bej rag gurile gom noi. Aro se opposite moitri bhabonar mettani sangsa sitro jokke puriba tumi. Je manuchor ragor opposite olode moitri. Moitri bhabona jokke guriba, monan potpotti bek poran bolar proti mongol bhabona, khoma moitri bhabona jokke debo, gai gai fresh oi jai ekko manuchor. Moitri bhabona guriye manuj sorgot jonmileyo debeda hoj pebakke tare, manuchoro hule geleyo manye hoj pebakke tare, bhikkhu oleyo manye hoj pebak, dayok oleyo manye hoj pebak, mile ok morot ok jidu jedu sat tare ador guriye manuj bek thebakke moitri bhabona gorana punyo phol indi olode. Atte ragganore kormo bol bicchut jebar age. Uguredittun banai, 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 hono jone no banai. Buddho amolot de senne bicchut jeda manuchore banai ekkunu noi. Accha, uguredittun jodi banele, tumi je bicchut jo, tomar hi honodin puo no moron? Jara uguredittun Issor boi bekkan rokke gore, bekkan te banai, teyo doye gurinei sristi gocche, sokkeyo bicchut jane, ejo bicchut jeye manuj agonde. Tomar hi honodin puo no moron, ji no moron, bebun no moron? Uguredi sibe jodi bekkani jodi guri parede oi, Aizawl-ot Lungletti sedokkani hospital, a uguredi ibere hole de oi, bajebogoi uddor guribogoi, a iye tenga horoj guri. Duge duge ado jabat, ado jabat puja ode jon tenga hameyoi, daktottore haba porelle de omuk surgery 50,000, somuk techan 1.5 lakh, omuk osuk oyede 3 lakh. Joto dangor osuk obo, toto dangor tenga. Eto dugi nege muge puo sabai babe bude ham guri garai 2 lakh 3 lakh tenga thubeyon. Ai Aizawl-o sidu, Lunglei sidu, Guwahati sidu doctor-ore haba porelloi. A uguredi sibere dagile do olo te uddor guri pare, gom guri pare ni. He? Kormo phol. Munichoror je ekkan. Chesta golle hodokkani doctor-o doctor-o hoi jai, aro hodokkani agede. Gecche kormo phol agede, morayo puribo bole songsarot. Goda doctor-unore degile je gom noi, hodo bedi agede. Hodokkani chestai, hodokkani uj gotte nede hiju gom. A hissu gori no pacche, ho, holo na, bile, bile, bile. Buddho amolot do, sedo, iye, se Buddho jonmo ebar agediyo, sedokke gori dak, uguredittun, hono ekko manye rokke gore, tore, te bade mukti no obo, ei sei, sedokke picchot jedak, mane. Buddho degette, inni, henne bu. Ei senne otte otte ek somoy Mongol Sutro sunibar dak oye de. Debedagunor. Ei temman goron bangi jai, temman goron bangi jai. Hiye hodon de, mongol hi golle mongol oi? Ye boron hum dele mongol oi, hodo oye amaro age je dokke gurinei. Hodo somoy bile omuk dele bile mongol obo. Ajol mongol hokkene oi? Siyen ekjono debota view loi arekjono debota views, tarar mono opinion ani no mili. Jagluk bodon, meeting bodon bane omukkun gurinei resolution lobar hissu no thai. Edokke gurinei. Ei sedokke omuge rokke gore, somuge mukti guribo. Buddhor ekkan quality olode lokavidu hoide Buddhore. Goda prithibigan sorgo norokkan jannede, je manuccho bo bap ma seba no gore, mogorami ek budi prani hotta gore, pore jinis lub gore, sur gore, sanda undo gore, manjo ghor giritti nosto guri de, mije hoda hoi, bhante no hoi, sromon no sai, siloban manuj no sai, bhikkhu no sai, sromon no sai, ma bap no sai, sor sori no sai. He hoda bojong hoda obo, ojabi. Ekkan hoda hoi no pare, hule mugure udibo aro. Bini gore, mot khai hara hoi, sudur gore, budur gore. O, ei manuccho okusol gocche, egai moranar pore norogot potton oi jebo. Karon pabe poripunno agede guno sittobo. Ar je manuccho bap ma sor sorire seba gocche, borjon surjon mangen gocche, bhikkhu sromon siloban bekti guru jonore sob somoi iye gocche. Manjor proti omongol kamona no gore, sot bhabona gocche, moranar pore sugoti lab gore. Ei jinissen dei pare Buddho hobor paine tar ekkan gun olode lokavidu ede. Loka mane prithibir lokkanire hobor pai dekkuri. E debotagunor tarattun olode icche jakkede je hi gorile mongol oi. Te ekko debota padeyonde sorgottun. Jetobon Biharo Buddhore prarthona gocche giri, "O Bhante Prabhu," Jetobon Biharot jokke Buddho elo, niji redo sombhabar bile pocche giri. Jetobon Biharan dibbo jyoti debotar je por loi goda sut pede loi bare bare bor oye hotte, Tripidogot hotte, edokke gurinei. Te Buddhore salam gurinei, bondona gurinei hotte, "Debo manobor mongolotte ei prarthonagan gora ecchong, hi gorile mongol oi? Amare ekka siyen do hi guri hoide," hat jor gurinei holi dide. Te Buddhoi Mongolo Sutrot 38 prokar mongolo hoda hoide. Jara ye kormo, kormo phol, sil hoite, niti hoite, gotte gotte nirbano hoda, mukti hoda hoide. Ei senotte mongol je thoga jai, mongol je prottek manussore thogai. Mor mongol lage, mongol lage. Modo huron belebar mone noi, mattor jinissan sobo de. Mongol lage, mongol lage. Mottun bile mongol lage. Sur guribo, hara hoba. Sanda undo guribi. Mor bile mongol odo, mongol odo, duniyar soddo alsi aro bap ma loi bor bor hoda hoi aro edok guri. Borjon sujjon sogun oi. Mogorami ekkore oja loi ber bunye agase badale hoda se aro ye song nei, edok gurinei. Mongol sigunor obo na? No obo. Ei Buddho dekke de, inne bul. Ontor monan hajebatte seretta no goron. Ego budi ogunor sedang jara je sinde chetona loi boron. Aro uguredittun uddor goribo, uddor goribo, uddor goribo. America sidu eto boro develop country one oi. Sidu uddor gori no parer uguredi sibe goribo ki? Tumiyo ba no sere sere manuj uddor. America sidu Walk for Peace solette, hobor pane, Walk for Peace solette, honna na dege Facebook-ot. Uma, proud feel no oi? Amiyo je Buddhist one monanot huji jage ne no jage? 15-16 bo bhante America gan 4000, 4500 kilometer, 2300 miles mane hi, around more than 4000 kilometer, 4000 kilometer tun bej, 2300 miles mane, miles ar kilometer judo judo. America sidu 15-16 bo bhante milinei mili goda American pakkadonde Walk for Peace, mane adi berana biswo santitte, puran bola mongolotte adi berana, Ingrejidi hoide olode Walk for Peace. Jidu jidu manuj pebe, jidu jidu sujog pebe, jidu jidu munissoror santi purane mage, ei dhoronor dagoj bola manuj pebe, Buddhor hodani sigei donde. America ecche jugot prithibir bego dhoni rejjan America. Aro prithibir sorbo shoktiman, shoktisali dejjan olode America. Igunor hi tenga nei di, hebar debar nei di, hi? Igunor hi ekkore bile ekkore hebar debar nei di? Je bhante une bongon, hajar hajar lakh lakh manuj gele di din na tin din agedi dekkonge, manuj no adon, te ekko stadium-ot thakkon de. Hobor po do, football hara honde stadium-ot hudukko hoi hajar manuj adon de ekko na. Manuj no adon de, jaga nei de, ekko stadium-ot thakkon de bhante unore. O, santi do amattun no lage. Hobor po ne? America manuchchun hi Buddhist na Christian mone goro tumi? Christian. America manuchchun Buddhist na Christian? Christian. Dum manuj dekkone, dum manuj. Changma une parang hisab podak, ago dinot parang hisab ponde. Suloniyo dup, sogobanganiyo dup, heyegano dup. Do, ei dhoronor. Sorbo shoktiman pirithibit tara. Tenga poije majoneyo tara. Hintu santigen je nei. Jatte santi lagette. Ei bhante uno bune bune hajar hajar lokkho lokkho. Aro ekkan hoda olode Christian de, Christian de tara. Bana ekka dayokkun public-kun noi di. Christianor pastor, seyegoi. Christianor pastore, Christianor dhormo guruye phul docche docche guri ajur guri bacche agonde bhante unore. O santi amattun o lagede, amattun o lagede. Issor dagine santi no otte. Din mangene bonduk maramari America sidu, din mangene shooting gora guri ei se jaguluk. Sadharon ekka public-e do haje dhormo hoda sunodon no sunodon, pastor uni hodon de, "O, ama church-ot ek ret ghum jejok re, il obode amattun. Santi hodani amare ekka sige dijo na. Santi do amattun o lage." Ei, sedokke santi lagette munucchorottun. Buddhist ijebe ami idu miyo bono sere ham gotte gotte mobile-an ekka huli seleyo. Hottoman porananot iloi ama Buddho dhormoan, to se prochar. Te se bhantegune je bongodon, dhormo hoda hoi didi bongodon. Hi mone gorede sidu America hullegunore hoyon doi de nahi? Paccherot dore sol dibong tomare, ejo, ejo, Christian-un hoyon doi de nahi mone gorede America sidu. Ejo, ejo, paccherot dore sol peba iye Buddho dhormo hoda suno. Nei, America hullere dibe hi agede, bek majon tarattun. Ejo, lega sigebongoi Buddho dhormo hoda suno gi ekkena ama idu ejo, bhantegune singiri dagi hon mone goro nahi tumi? Singiri manuj bulon noi mone goro nahi? Noi. O, habor subor bile anye de, habor subor anye de, bak guri dibong, honna honna bile dhormo bodolibo, Buddho dhormo sigibo, ingiri dagi hondoi mone goro nahi America sidu bhantegunottun. Hissu nei, egobo sabek koi bana bana. Aro tara. Nei ole nei, sandal ani nei, onegor bhantettun erek guri bongodon de, oneke theng bocchon noi ri jebo atte atte. Hi? America munucchorunottun already bosta dige tenga, gari dige tenga, egunor songsaror bekkani tarattun age. Hi nei? Santigen nei je Buddhor banigani suni no pande tara. He, sindi ole gorippe tara. Jatte Buddhor bani jokke pottombar sunyon, o, santi porane magile hali oda, hali oda, hi hali oda? Ego pet je lub, rag, ingse, durbhabona somi age. Ini joto hali guri paribe, toto santi. Se sobdobo tara sokkete sunyonde. Jinghanibo America uliyonde, bapponde uguredi ibe hoja ebo, rokke guribo, ei je Christian do tara singiri manonde do, edokke gurinei. Nei, santigen noi se. O, jibonotte pottombar sunilung je, lubban, raggan, ingsegan, durbhabona, bojong mono hajoro gereng, hajoro pabo chetonagani. Je jedok jadi home pare, je jedok bek home pacche, tar toto santi. Jar joto rag, jar joto lub, jar joto sedan jara sigon sagon sidi hutteri, hana hutteri thai, te toto dugi manuj. O, ai da oi hodagan do, momma jinghani olode ami umore suni no pei. America hulle hone bapponde. Hor hone, ama sidu 90 tenga dile re, America sidu 1 tenga de. Bhogoban. Ami loi berette gari gani dekkone. Ami loi berette diyen gari, sedokke gari jodi 27 togan bejile de America sidu ekkan gari hini paribo de. Mone goriba tumi. Eto dami, eto dol dol tara gari gani. Somriddhisali bek age tarattun. O, munichor bile bana tenga poije nei hine dugi sedokke noi. Oggene dugi, lube dugi, ohonkare dugi, rage dugi, obiddye dugi, durbhabona, huchetona loi monan somi age, odhormo pabo hammoi monan, pabo hammoi bhori age, ei dugi, ai dhoronor manuj morile sorong, morile sorong lamonye. Soddo mone hole uguredi Allah dagar, iccho dak mone hole Buddhore ho tui mone hole. Hamani gorotte do je ingsegani, manjore hodolana, ei gorana, sei gorana. Dhormo bodolile hi mukti oba boi mone horode ekkere. Manye hobakke se, Buddho dhormogan palade hoito de, omuk dagi dhormogan de aram. Mane prani hotte goribe tui, suro no goribe, mogorami eno torte to bap ma ojabi, buro buri sroddha no goroj. Borjon sujjon sogo no gojakke, el hojai para mere nibe manjore tui. Tobuyo sorgot jebe de mone gorocchi. No, si. Law of nature bekkunotte ekkan. E boibo jodi mui pele donge oi, jori poribo. Te e boibo Ekko jodi Musolmane pele degide oi, iri dede oi, jori poribo ne no poribo? Jori poribo. Te ekko jodi ekko Christian-e pele dede oi, ei boibo jori poribo ne no poribo? Jori poribo. Te ekko bile Hindu, ekko bile Bihari Hindu, gutka sabe sabe ecche de bili, sibe iri dile jori poribo ne no poribo? Jori poribo do. Law of nature. Ontor mono bidire hajor age, durbhabona age, rag age, tui dugi obe, dugi manuj muri gele goi, bojong chetona loi muri gele norogot jebe de tui. Soddo mone hole tui dhormo bodol. Ekkore mane Buddho dhormo sarinei onyo dhormot jembe siyen palade easy. Mogoramigen bojjattan, ojamigen luppon home no palle, soddogan ekkan hamine 50-an bodol tui. Je norogot poribe idu osanti. Hingiri aro ekkan bujong tomare mui. Rag aro santi diyen jinis ekkan monot thei no pare de ek loge. Ragkan jagile santigan aro deja puribo, santi ele ragkan nedi se jale se manucchottun. Rag jakke ekko manucchorottun. Emon rag jakke ger girer jaro hoye, je mani ranga, hanmu ranga ki goye gir girer rag udile sanye nodok dogan na muni. Rag ole pidu on bile manuj edokke. Ekkore rage tok tok ar sok gumuriye gumuriye oyon, ini ekkore huli huli uder edokke ranga jeyegoi. Ekko Buddhisor jagileyo rag jakke sot santi thei no paribo ar sot. Ekko Musulmanor rag jakke, ekkore je sedokke jakke. Hanmu nak goda ranga oye, gai gai gir girer, je mani ini gai gai bire jalo jok dok dogan. Je santigen de jeyegoi dugo patte de. Ekko Hindur jakke, rag jakke mane dik diger ba Hindur jagok, ar mone hole Christianor jagok, Parsi jagok, Musulmanor jagok, Buddhisor, accha, bhanterbo jagok. Rage gir gire rokkore ranga hola oi. Santigen thei no pare ta monanot. Law of nature. Mane monan hajor oye, rag jakke, durbhabona jakke de tor monanot. Gai gai dok dok gori santigen thei no pare. Te tui do Allare manoj, to iyot hitte santigen no tai rag udile. Tui do Buddhore manoj, to bidire hitte santigen no tai. Tui do bile Jisure manoj, to bidire hitte santigen no tai ragkan udile. Haron prithibigen bekkunotte ekko rule. Alada alada manjotte alada alada rule oi no pare. Senotte rag jagile Japanese-or jagok, Biharir jagok, Bharodo huller, Nagdara-sora huller jagok. Hui, o oboledi to iye, Bangladesh-er jagok ar America huller jagok. Ragkan jakke dok dok ar ranga sik sik oye mane santigen deja puribo ta monanot rag jakke de ekkunu. Ar ragkan dejegoi, santi moitri jakke mane ragkan nei desi. Bek poran bola sugi odok, bekkunor mongol ok. Ei sot bhabona pobitrota jinissen jokke munissoror jakke, lubo nei ar tar, rago nei ar, ingseyo nei ar, oggeno nei ar. Bana poran bolar proti doye sitto, meye sitto jokke jakke. America huller jagileyo santi, Bihari huller jagileyo santi, Nagdara-sora huller jagileyo santi, hui Russia, London-o sidu ekko munissoror jagileyo santi. Tar mane ragkan udile bekkune dugi on, ragkan gele moitri jagile bekkune sugi on. Te nirban obostan, sorgo obostanni alada alada obo mone gorode. Aro ekkan jinis, jor utte mottun. Jeinei je doctor saabore honde, "Doctor saab, mor do jor utte. Ekka sei jana, ekka joran ekka test guri jana." Doctor saabbe test guri seye, ado sadharon fever ala je, sattoman do hono onyo joro noi, sadharon fever, bhante jor utte de. Paracetamol dibene ja bhante, jor utte utte hecche gom oi gelo. Hakkon ene te aro ekko Buddhist je, iye Buddhist poredi aro ekko Christian je. Dhori je ekkan example lai. Doctor babu, mor de jor utte de, ekka test guri sa ekka. Iye. Aro degette, ai da jorana do je, bhante jorana dokke simple. Paracetamol dibene ja, jor udile ele gom oi jabo. Hakkon ene de ekko Musulman je, "Doctor saab, amar jor utte bile, jor utte se, ektu degen porikka gori," Bangaloi holloi di. Degette ado je simple fever, iben sadharon jor ibe. Je paracetamol, haron joro lokkonan jokke ek dokke obo, osugo lokkonan jokke ek dokke obo, boriboyo ek dokke obo de. Tamil geleyo se paracetamol-un dibo, Japanese geleyo se paracetamol-un dibo, bhante geleyo, pastor geleyo, Musulman, sadhu baba, Allah miya, joto kichu jagoi ja, same jodi osukkan oide oi, paracetamol-o same dibo de o. Ibe bile Buddhist-o paracetamol, senotte bile ekko alada guri di. Ibe bile Pastoro Christian-o paracetamol alada guri di. Ibe do bile dari lamba manuchchoror extra paracetamol bile Musulman de alada guri di. Diye nahi doctor bo? No de o. Joran ek dukke manob matre soman. Daruguno ekkan dede jor utte paracetamol diye de. Bare bare rukkun jokkene jor, same joran ole, je hono osukkun jodi same obo iye ole, darugun same oi obo. Alada alada Bihari paracetamol dede nahi, ibe bile Bihari. Changma paracetamol dede nahi. Te bile Tibire paracetamol diye nahi. Paracetamol is paracetamol, osukkun ekkan boribo ek dokke dede doctor-chi. Hele goi gom obo. Thik sedokke rag udile olode je Christianor jagok, Buddhistor jagok, Bangalor jagok, Jangalor jagok, Changmar jagok, je hono ekko manuchchoror jagok, ragkan utti santigen thei no parede. Moitri doye meye chetonani jakke santigen sibe jabatte, te bode bekkunotte soman oine no. Te tar mane moranar poreyo, luppan ek pet, tor ragkan ek pet, mogoramigan, bojjattan, duniyar bojongani tui more pele no parar. Monan tor porisuddho noi para, hojko jai, hojko jai, hojko jai. Lube, rage, inje ladi maramari gorer to monanot. Moranar pore hi mone gorette tui sorgot jebe goi di pobitro no ole? Santi no pai. Senotte America dokke jagat ama sidu 90 tenga dile de America sidu 1 tenga eto major. America sidu ekko mistiri ham gorede 150 dollar, 150 dollar. 150, 150 tenga. America sidu 150 tenga, ama Bharodot around 15,000 tenga. Bhabi sa tui. Ekko mistiri ham gorette 150 tenga peleyo, te 200 tenga peleyo. Bharodo sidu soksa madat debade aro, te paribo de te 15,000 tenga patte daily de, bhabi sa tui. Ama sidu ekko sigon sagon sagori bola, MR sagori bola hone hone 15,000 tenga no par. Te do hakkon ham gurinei 15,000 tenga patte. Sadharon ham. Europe-o sidu hi gotton? Europe-o sidu thal doyot, cha doganot ham gocchot, cha doganot ham gocchot, goloj doyot, AC doyot. Europe-o sidu 150 tenga peyot, Bharodo sidu 20,000. Eto majon manuj sigun. Songsaro pelen gari bari tara baneyon de, ami no banei. Sei munissoror eto somriddhisali, eto dhonosali onei oi, hitte bhante hune hune, hune hune, hune hune, hitte bonger mone gorone? Ekkore diser diser sol dibonge, habor subor dibonge tomare. Energy ejo tenga sorebatte mone gorode nahi, hune hune jadonne mone gorode nahi, bhante hune hune hune. Noi di, ghor tige soy sompotti thanar poreyo santi nei de munissorottu. Protthombar jibonot tara sunodonde, "O, monan joto hajor guribe, toto dukko, monan joto pobitro guribe, toto sukko." Ar iyo halot jodi tui monan hajor guri thacche oi, jinghanibo dugi guri thebe, moranar pore hi sorgot jebe mone gorocche, duge duge mori jor. Iyo halot jodi monan pobitro gocchoi, iyo halot suk ole de na, poro halot suk odo, he? Iyo halot moribar agedi poriborton o poribo na manuccho? Iyo halot suk ole de na poro halot suk odo? Iyo halot duk, ego pet rag, ego pet duniyar oddongo, okken duniyar pulubala. Iyo halanot duk, moranar pore suk obo hingirinei. Heda phol lageyoj, lageyoj, lageyoj. Sakkan, heda pholo sakkan udi adai bor bor hormoj dhoribekke mone gorocche tui. E sedokke bul olode Buddho dhormo sarinei sari sara onyo dhormot ja. He, mane mono hajoran hajer mui se jinissan tarar important noi. To mon, mane, ragkan bodolibar chesta gor. Mogoramiyan jodi bodoli paroj, oggenan jodi bodoli paroj, buro buri man genne, siloban bektir proti man genne, ei horola jinissani monor chinte chedona jodi bodoli paroj, sadhu, sadhu, bana bana bodolenne. America dokke manuj hoi soi gottonde se jagat. Ami jelloi de hidu onyo jagat, onyo dhormot ese jelloi de de. Edokke gurinei. Senotte tumi jidukkun ago Buddho dhormo sari no jebagoi. Sokkun gom agon tomar, ham guribe, ringi sebar. Tengani gom age hadibe, attani gom age nijo porisrome ham guri jebar lotte. Hi? Bap, ma, gedi, gutti, atte, boronga bek Buddho dhormo jonmo lonei loi Buddho dhormo nei mocchon doi. Tui hon gajo hola gaj oye, tui hon gajo hola oye, tui ekkore. Ekkore tui aro dojra gurinei guri. Tor ma babor proti atte burungar roktor je ekkan jar, je ekkan bondonor je ekkan roktor je sombondo. Ekka yo sin no pure tor. Onyo dhormot jebegoi, onyo jagat jebegoi, dokke guri jebegoi. Bap ma soga sal, atte burunga soga sal, ejo goda buddhi jone oi baji pori age dokke gurinei. Tui alada guri ekka. Tar mane to ma babor roktor je sombondo, to atte burungar generation-or je roktor ekko je sombondo je ekkan jal age. Ibenore tui ekka yo sraddha value no doi, tui peret guri aro onyo dhormot peret guri jei paribe goi. Ekko manuj gobir geni ole, te soron guribode mo bappun, mo mamun, mo roktor generation-or sombondo, mo atti, mo burunga. Iguno rokto loi baneye mui ekko manuj. Se atte nadin, aju piju hoto kiju se ekkani. Bek Buddho dhormo lonei, Buddho dhormo lonei baji mori jadon doi. Ar mui alada guri hudu jangor? Te jodi gedi hudummo, gedi gutti roktor nal jodi te ekko jodi soron gorede oi, sogo pani puribo idu Buddho guri. Mui hedokke babor pu. Baba Buddho dhormo onei jonmene mori jalloi, aju Buddho dhormo onei jonme mori jalloi, mui aro onyo dhormot jangor loi di. Ar mui ekka gom pu olung ne, gom ji olung ne ekkena jenne. Ma babor soba jal ejol dugi no jai, atte boronga soba jal. Mor aro indi helek kelek, undi helek kelek. Geni manyen noyo guribekke, geni manyen noyo guribekke. Ei, sedokke ageyo obostat Buddho amolot. Omuge rokke guribo, somuge rokke guribo. Te hotte hi golle mongol oi? 38 prokar mongolo hoda Buddho Mongolo Sutrot hoi dide. Mongol obatte ole hi gora pore be hotnakke? Bana adam bodolile, dhormo bodolile noi. Nijo hajjekkan nakke bodola pore mongol obatte ole. Te Buddhoi 38 prokar mongolo moddhe pottom poidebo hotte, osevana ca balanam, panditanam ca sevana, puja ca pujaniyanam, etam mangalam uttamam. Mongol obatte ole, mongolan pebatte ole pottom poidebo, pottom huccho jibe bara poribo sibe olode osevana ca balanam. O pabo hamani, banney sedam sara ogunor hamani soyom no guri dedon. Poran bolar proti ingsi, manyor dhon dolor proti lub, sur gorana, sanda undu, bojong hoda hona, ojabi, mot hana, hara hona, gukkuruk gukkuruk, ei jinisseni pela puribo de ekkene. Soyom tor niti pala puribo, pabo hamanittun durot tha puribo. Aro pap ham goronde ei somajottun ekka durot guri tha puribo. Osevana ca balanam hoide sinore. Panditanam ca sevana. O panditanam ca sevana honna? Sotguru Thaguror bhante songho soromono, soronot tha puribo de, Sotguru Thagur dorson gora puribo de. Bhikkhu soromonor sot upodesh-ani mana puribo. Bap ma atte boronga jodi ekkan gom hoda, mongolo hoda hoyon de oi, oi de ba, oi de ma, oi de aju gurinei mani neja puribo de, iben ole panditanam ca sevana. Gom somaj jigune bap ma sroddha goron, sor sori sroddha goron, buro burire man gyan goron. Buro ijebe tare babo somottul manuj, ekko guru thagur siloban bekti ole tar proti ekkan sroddha tarattun thai. Ei dhoronor bondhu bandhobbo song gurile, dharmik munuchchoro loge song gurile, dhormogano sigibede, gom hamani sigibede, mot hana, sanda gorana, bojjat, sur dagit gorana, hono dharmik manye no guri no pare. Se dhoronor somajje iyot thede, aro Sotguru Thagur bhante songho soronot, Kalyan Mitro soronot thede. Iben aro hoide panditanam ca sevana. Te ikkunu puja ca pujaniyanam etam mangalam uttamam. Pujoniyo bektire pujo guri di, igunore sroddha guri di, hoda mani di hi? Hare pujo gora pore? Buddhore seba gora pore, dhormore seba gora pore, songho, bhikkhu songhore sroddha, basona, pujo basona gore. Se baredi hare? Ma babore sroddha gora pore de, ma babor hoda mana pore de, ma babor sot ades upodesh-ani mana pore de, nole mongol no oide. Jei rokto mangso loi jonmo oye, jei mar dud hene he, jei mai daru habe dinei di, jei mai bhat habe dinei di, bappo angullo dhori dhori, mabo angullo dhori dhori, ek hujottun di huj, di hujottun ser huj, sik huj. Jonmo oye dhori tui pocchocchi, bap ma dabana oi, uguredi tun no porocchi do tui. Bap ma pedot jonmo oyocche tui, rokto dola. Se poredi te pu oyoj. Te dud habedi, gabur gabur elak, to baba loi to mama tui jokke jonmo oyoj, gabur tok tokki elak. Osuk ole daru habedon. Din nobo ham gocchon doi, rodot biji, jorot biji rodot purinei. Belle ole bile bullet patti ai, aram guri ekka gum jebode lakkano bappo mabo. Gum jei no pande ye tui hani docchi, sereng, sereng, sereng sigon guri hanon de. Din nobo miyo bagan sulle goi, ene pobo haner, jibo haner, bappo mabo daru habe dibar, dud habe dibar, guani hajebar. Ha, ini helar duk na. E duk hoito tui jokke jonmo oyoj to baba gabur elo, jokke tui gabur oyoj to baba mamar heyegani sidi sidi oi jeyegoi. Aro 25-30 bojor oyoj to baba daire ekko dibe dan jotton sul bini bini oi jeyegoi, to ole pagana oi jeyegoi. Hare, hekkui tore bhat habade je tore holade songsaro side ghor giritti side gotte gotte. Pujassa pujaniyanang etam mangalam uttam. Sei ma babore pujo no gore tui. Pujo golle de na mongol odo. Sei ma babore ekkan sot ubodej no sunoj tui. Gom hoda ekkan no sunoj tui, gom ekkan adej no sunoj. To baba mamayo no mane tui onyo dhormot jiyocchi. To mama sogo pani pelar, ah, Bhogoban. Prottek munussore posaba jonmo ole hi kamona goronde? Mo pobo dharmik obo, mo pobo hoda sunibo, mui buro ole more sahara dibogoi, mo pobo lokki obo, songsarot gom nang guribo, mui huji guri them buro oleyo mo hoda sunibo. Agyakari ok, dharmik ok, hoda sunok, iben do kamona gorode o. Mo poboi mottun bej ullo ok, mo hodani ekkano no sunok, hona na kamona gocche po dinedi. Mui jen hom sittun ugudo guri nitto tinen alada alada guri ugudo gotto goi mo pobo hona hona kamona gocche, bor makkone ugudo gotto no kamona gocche ne. Mo pobo emon ojabibo, bap mare hakke bukkok, hakke ladi marok, hoda no sunok, indi undi jokkoi. Bor makkone honobar kamona gocche ne. No goro do. Kamona gocche de. O, ei mor ei pobo, po ok ji ok, dharmik odo. Sugi odo. Gome bade habore he paridu. Mo hoda sunidu. Ji oleyo gom ekko jamei pedo, se sokke pedottun no oi je kamona gorette. Ji oleyo gom dharmik jamei pedo, mo jibo jen gom odo jameibo sittun ekko gom odo. Ar mo pobo hoda sunidu, mo hoda manidu, bap ma buro burir suk dukkani bujidu, buro buri paledo. Moranar hare ekka suge mori jedunggoi, moranar pore mo poboi mo nange dhormo hormo guri didu. Kamona goro ne no goro? Ami mori janar poreyo amatte dhormo hormo punyo hormo guri didok, ama posabagune kamona goro ne no goro ai? Guribe do. Sei bap mar rokto, mangso, duk, hosto, tenga poije, bhat, daru hene jormo oyottun. Loiyocche di aro onyo dhormo, to mama hane, sogo pani porelli, ondoronge mu guri age. Mone gorede to mamar, to babar porananot duk dinedi sorgot jebede ne norogot jebede, no jebe nahi? O ma, mabor ikko mono duk. Jei pobore eto hochpana dinedi paleyong. A mui mori gele do mo jiboi dhormoyo guri no dibo, onyo dhormot jeye ar ikkunu. Mui mori gele de mo poboi songho dan guri no dibo de, dhormo guri no dibo de, punyo kormo no guri dibo de. Idang bo nyati pani daliba de yakkene. Idang bo nyatinang hotu, sukhita hontu nyatayo. Mor ei punyo pholani mor mori jeye mama, baba, gedi hudu mone padok pene sugi odok. Iben guri no dibek toma pobuni. Toma monot hi suk lagibo na? Suk no lagibo. Ar se ma babor hoda birod gurinei, "O put, onyo dhormot no je. O nadin, onyo dhormot par no ottoi." Hut gurinei je hocche tu ullo guri par hocche. E heyegan emma bade jormo no oi so tor. Bap ma hoda suno pore si. Bap mattun dangor jirinne nijore nije mone goribo, oggen sommi. Bap mattun dai mui paronge jirinne somibo, ohongkar sommi. Bap mattun dai mui bujonge ei dhoronor ekkan jirinne ohongkar somibo, oggen, lub, ohongkar, obidde sommi se munucchor monanot. Senotte Buddho hi hoi? Mui ekko bondona sigei dong je tomare. Buddho guno ononto, dhormo guno ononto, songho guno ononto, mata pito guno ononto, acharyo guno ononto, poncho gunang mane ei pacchen gunore ahang bandami sabbada, sabbada mane sorboda o. Sob somoi mui igunore manonge, seba goronge, sroddha goronge, monot bhokti goronge ei pacchunore. Ekko munucchor dangor ode ode joto BA, MA pass, PhD okkoi lega porai. Rajnitik khomota barode barode Bharodor Pradhan Montri okkoi, mone hole Prime Minister hoite President okkoi. Dhon dolot gari bari barode barode 50-chan gari ok, hettan building ok mone hole to. Je ama uguredi paccho Bhogobano dokke guri manuj thande, jigunore amar sroddha gora pore, tarattun ami dangor oi no parim. Joto bank balance, tenga poije, jaga jomin, ghor giritti joto unnoto ok, pacchan jinis je amattun sob somoi ama mada uguredi dangor guri tha porede, jenire ami man gyan guri pei, sroddha guri pei. Hi? Buddho guno ononto. O Bhogobanottun ami honodin dangor oi no pari, Buddhottun, Buddho gunottun. Dhormo guno ononto, jei margon adi jeinei jei jonme jonme sugune nirban lab guri pare. Ei dhormo gunon ononto mane no puredi. Onto mane thum, sej oyede. Ononto mane osej, thum noi. Songho guno ononto. Je bhikkhu sromonune hoto tiyek sadhonai probojje jinghani lonei loi Buddho sikkeyani manyo puran bola mongolotte sige duon, ei songho gunoni ononto nei. Mone guribade hi Buddho Mahaparinirbanar pore, Buddho do mara gocche, Mahaparinirban lab gocche, te sot thum oye. Se hoite jodi bhante sromon oye no tedak, Buddho sikkeni ami suni no pelong. Bekkun mok aja, po aja, engur didi, picnic hei hei, doli tamja naji naji jodi tedakkoi mok po aja guri, bhante oye tiyek guriye jodi no tedak, Buddho sikkegan, Buddho sok hadanar loge loge thum olun. Hajar hajar, lokkho lokkho manuj, tara mok po aja, ghor giritti, po sabaloi he ha, ke ha, tana tanye bana banye guri no than. Bap ma, bei bondhu, adamme paralle bondhu bandhob, baillo bondhu, meye doye bekkani peleinei Brahmacharya jinghani palinei pale, sob somoi jittur pare dhormoan palinei puran bola mongolotte Buddhor sikkeni ragei donde, sigei donde. E songho gun ononto de. Songho jindi jai, Buddho jai de, sindi dhormoyo jai de pune pune. Senotte bhante gun songho mane hi, bhante sromon gun. America sidu 14-15 bhante jeyon, ente Buddhoyo jeye, se loge loge dhormogano jeye ni. Bhante gunore jai dekke dekke, "Oh, Buddhist monk, peace, peaceful, I want peace, I also want peace." Muiyo do santi purana, muiyo mottun do santi purani mage. "Oh, Buddhist monk, te hi sunodon doi?" Dhormo hoda sunibatte beradon de, pune pune, pune pune. Idu bile gera lok sora bile solbak guri dile bhante dagi. Iye, Natara sora. Aro bile soto bonjuri bak guri dibe koi 5 kg dore, sidu je je jebo. Aro bile 5 kg dibe kole, pune pune jedara ai jedong ai. Te America bile une, i bhante une, pune pune, sindi jadon mone gorode. Santi hodani ekka sunile aro ekka sunibar mone hoi di, gom manuchorottun. Ekka sunile ekka sunibar mone hoi. Ekka sunile aro ekka sroddha jage. Sene pune pune jande, hajar hajar lakh lakh ba. Igun manuj. Hi lager? Santi lager. Ei songho guno, bhante gun jeyon, America se agedi hudukko manuj jeyon, no? Hoi Buddho dhormo hoda suni peyonde, America hulle uni. Bhante jeyon henette, Buddho dhormo hoda suni peyonde. Aizawl honna honna jeye, Aizawl honna honna jeye. Honobar jibonot Aizawl jebe yo ka tuli jade. Ei Aizawl idukko manuj jeye. Aizawl jodi Boro Bazarot bereye goi di oi, Boro Bazarot daily hoi hajar manuj beran oni. Se loge tumiyo bereye goi, hono jone ringi no jan. Hajar hajar manuchor moddhe, ei silum ucche lungi pinne ekko manuj beratte honna hel gorette sibe. Mui jokke Boro Bazar jeyong, guri sele, "Oh, Buddhist monk, ei," edokke. Ar ikko jodi toma pobo ba tuiyo jodi sromon nei oi, jodi helle Aizawl jacche oi, je dege te Buddhist monk, se te ba Buddhist monk. Ekko probojjito loye, ekko sromon ole yo mone hole, ikkunu oyede sromon loye mone hole Aizawlot berokkoi, ba he mui berangoi. Debago ekko chetonat ole, "O, ibe Buddho bhikkhu, ibe Buddho bhikkhu," hobakke. Tumi jeyode Buddhore monot no ude manyor. Muiyo jeyong, more deganar loge loge Buddhore monot utte de. Buddho mane tar ekkan sikke age, dhormogan monot ude munucchor. Songho bore bhante bore degar, songhore yo monot utte. Tumi jeyode hara jonor monot no ude, ringiyo no sana bolo no jone. Poja hinne goi habor subor second hand-ot pacche na mule goi eccho goi toma budi oloi tumi. Hono jonor tomare hene je Buddho ido utte na, ido no ude. Borong je dogandar bo se dekke sibe 5 tenga edattun lab hi guri hem se sette loi side loi loi nobo. 50 tekke iyegan 60 tenga oi, 10 tenga oi, iri din je se dona loi nobo. Mui gele do mal hinile oi, "Oh, Buddhist monk, from where?" hobakke more, jange okto okto ham dele sangoi di. Edokke gurinei. Mui gele Buddho jebo dhormo, tumi gele jedo noi. Ei America sidu hodo manuj jeyon, hono Buddhore harore monot no ude. Bhantegun jeyon sur guri tiyagi bhikkhu, dedicated bhikkhu de. Hub sroddha mongol kamona guri dibe se bhantegune. Dirgho ayu odok, nirogi odok. Ami no pari de haman tara gotton doi. Buddhist hisebe nakko kajal noi, mon potpotte noi. America dokke jaga Christianor gati, Christianor gati jara oye, Christianor gati sidu. I se Christianune loradon de, bhantegunore dam hoda suni bitte. Sol bebatte noi, hono tenga bebatte noi, Bhogoban. Sen bejujjo gore de jara oye. E, huji oba Buddhist natte, punyo phole pai de dokke gurinei. E senotte hi de? Pujassa pujaniyanang etang mangalang uttamang. Je munussore Buddho dhormo songhore thobona no gore. Buddho dhormo hoda bad dinedi, songho hoda bad dinedi, soyong nijore jonmo dede ma bappore je munussor bo obogga gore, sorgot jei no paronde guni, no paronde, he no paribekke. To mama hane, mo pubore senotte ne paleyonge, mui mori gele ekkan dhormo yo guri no dibe, tui se ajai nahi paleye de pubore. Tui je hocche onyo dhormot, onyo jagat, onyo iyet. To baba bukko porar, mama bukko porar. Hodo bap mai hano no si posaba hole jokken no sunibak, onyo dhormot jebakkoi, babe mai sogo pani pelan. Ek ek sogo pani hudo, ek ek obhisap hono din nei. Edokke gurinei. Sette bhule bedame hono jone jodi nijo dhormo sarinei jeyogoi, toma ma babo puranot, atte boronga borjono puranot duk duk, ei oborattani jodi khoma pebatte ole, jonme jonme sugi obatte ole, ejo somoy age, firiye dagoi, hobal purin. Ma babore salam guri dagi, Bhogobano somotullo ma bap. Ikko je beronne, horne, gaan gorne, joto kisu goronne, songsaro manob jinghaniyanore enjoy guri paronne. Ei heyegan uguredittun pudi no pore ki, puk gurinei guri, emma sela ekko no pore ki ekko manuj. Je ma babe daru habinei, dud habinei, porishrom bhat habinei dangor oide ekko bap ma. Se bap mare ullo guri ladi mari jai para jai tui. Aro sorgo, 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 debeda sorgo pebegoi, mo sokkuno adibe siri jebede. Aro to mamare sogo pani pele doi tui, hoda no sunoi. To mama se aja borosa loi tore no palai. Senotte olode ma babor gun. Pirithibit pacchen jinis bujo, pacchen pap do haje pap. Homolagun sur guri heye pap. Miyogani tani de hoide, goro no boli, duyo hobal guren, seni bad de puribo. Goriba hi? Holona dagi bile gorot nei de, bazarot bile osuge 3 din hobe, se miyogani tani don de, sunonge mui dokke gurinei. Jeba sorgot sedokkani deng gorile. Je no mane mono agoran age hotto. Dokke gurinei. Pirithibit pacchen jinis, pacchen pap agede, moha pap, jare ye moha pap. Pap do haje pap, ekko manujottun sur gocchoi pap. Huro ekko happoj pap, dogon ole tui. Ingse gocchoi pap, sanda undo gocchoi pap. Mije hoda hone oi manujottun tenga pagara guri hedoi pap de, dokken. Mot heyoi ekkore sede, mot hebakke, he, seddera, seddera. Ene batte sodot ole se Changma hodani bera bette no janon de. Modo hebak berere Ingreji hobak, tebak ei diyo Ingreji hoye. Sengori mot hele ekkore jil dal hoide. Edokken. Pap do haje pap. Hintu pabottun aro moha pap dangotte pacchen jinis agede. Hi? Ei pacchen pabottun ekkano jodi jibonot gojjocche oi, ohon don jane oi. Hi? Pitri hotta. Babore jodi mare pelatte hotta gorocche oi, ei pappan honde no pare. Mone hole tui ei pappan guri garai goda dhormo palade palade ekko ekko era doma habi habiyo jodi manjore dan goron puran bolare. To babare mare pelecche pitri hotta pappan hoi no jebode, norogot puri jebode. Matri hotta pabo siyan. Ek ek roktor hudo pere pere, pere pere jodi manjore habacche oi, dan gorocche oi, era mangso be hudi hudi jodi dan gorocche oi, to mare hotta gocchocche, majjocche pappan hoi no jebo. Te hi orohot hotta, trishna mukto manuchor hotta golle, tyagi manuj hotta golle, pap oide sini honda jei no pare. Te hi Buddho rokto pat, Bhogoban Buddhore ide mela dinedi, ekko tagol mela dinedi, ba sil mela dinedi, je hono ekkan gorine guri hemotta mela dinedi, ek pudo rokto jodi nigile jacche oi, ei pappan bichitro pap hoi no jai. Aro songho bed. Bhante unore hojje baje dibatte, dan dhormo no pebatte, bondam tange dibatte, noide siyen oi oi guribatte, tarare tarare joraban seddira guribatte, ta hoda ta indi indi tarare tole pelebatte, edokke hojje baje dibatte jodi pundi gorocche oi, iben olode songho bed. Ei songhobed ham jodi gorocche oi, songhore joraban gorode ham jodi gorocche oi, ei pacche. Pitri hotta ek, matri hotta dui, orot hotta tin, Buddho roktopat ser, songhobed pach. Pajogan gorile te bile norogot jeyebo, senne noi. Ei pacchenottun je hono ekkan pap tui jodi gorocche oi, babore hotta, mare hotta, je hono ekkan gorocche oi, baja bul nei, norogot ja puribo de. Ei pappani heye era doi doi, sagi sagi, hotta didi, pere pere rokto jodi habi habi dan gorocche oi, hoi no jai, eto bisakto pap. Te to babare tui toda sibi dinedi mari no pelacche ai. Suri ude dinedi mari no pelacche to babare. Boxing marinei bikkabe dinedi mari no pelacche. To baba, tui jonmo no ode se hoite porishrom gorette, o mo pobore ekkan jibon hingiri dim, ekkan jingani hingiri dim. O daru dhormo hoite, jonmo ona hoite, hoto kiju dokke gotte gotte. Sei bappoi maboi hani hani age, tui aro dhormo bodol docchi. Ekko buro manye mai, sadharonoto bap mare hodo latte hukke ami agi mudi hodo oporad guri bap mai mono dukko nije no degan tara. Hodo ullo guri jaji mari, hodo kisu oggene bap mare ami mono duk guri di se prottek manuj. Bejar ho. Bap mai je mono duk puje te jen harai no degan se. Hintu emon ekko somoy obode, emon ekkan bojong ham, obaddo ham gocchoj, to mama ekkore sobani sirang sirang onurenge mu guri age, gumo jei no parer. Dogon ole sobani pocchegi ek pudu. Toda sibi dinedi mari no pele hi obo? Mentally, manosik bhabe to mamare tui hotta goror, mari pelor. Te tui dhormo bodol icche, o put no jede, o aju no jede, nadi no jede. Tui amar bongso rokto sombondo ami ugurbo buddhi. Dhormo no bodolichcho. Je ekgemme guri ujudi loi boda diye, mogoram iye ulloi jeyoi, tui dhormo bodolichchoi. To mama hane de. Phol obode mone gorocche jibonot, phol obode mone gorocche. Moranar pore sorgot jede. Sadharon ekko manuj jibe ma babor hoda no suni, amoneyo hojpa no jai o. Ba, sodor mabo edok hojoli goillo de, tobuyo hoda no sunilo, ibe henne oggen manuj, hobonge oni ami. Bap ma hoda je no suni, bap ma hoda je obogya gore, ma babore je manuccho pidi, je hono ekkan bojong ham oporad gore, jenor darai ma boi sogobani sirang sirang, sogobani pele pele age. Sadharon tumi ami dele amme manye hi hobonge? Ba, ibe henne oggen bo, obaddo putro, disobedient son hobakke gunore. Ei dhoronor manye manuj. Munissoreyo gom no pan je bap ma hoda no sunne ojabin ullo pore oni. Gom no pan de noi, manobeyo gom no pan. Moranar pore debeda une ekkore tare joy joy guri phul jora pinei dibekke mone gorocche. Moddho bhubonot thekke to babare sogobani pele di ecchoj, to mamare sogobani pele di ecchoj. Ullo mogora megen oi, ek bugi tor. Mole ekkore jedegoi, Allah Allah, icchor icchor guri phul sidi di diyek. No. Iyo halot bomma buro buri hoda ekkan mana pore, sroddha gora pore, te se pore dire na. Sadhu, sadhu, to baba hoda sunnocche tui, palon gocchocche, seba gocchocche, bade habore jettoman saddo elo tor, ma babor hoda suninei boro pujon gocchocche. Te na sadhubad dida. Debago hobak, ai, ullor budibo hobak, ojaminor bongso hobakke, dibek tomare phul sidi tui, soga sidu. Na dibek. Magana na, iyo halot bodola ja puribo, bodola ja puribo. Sate bule bedome hono ekko manuj onyo dhormot jeyo. Gagan ejo ektal majiye aji pari no dede, pappan ejo ek gobin no degoi. O mor khoma oye gurinei guri Buddhottun khoma mago. Soromon ogi, ma babore bondona guri khoma mago. Map nede je nole tole uri pai di, bap mare sogobani pele dile. Hi mone gorode tumi kormo bo? Uguredittun hono jone no banai. Uguredi sibe rokke guri patto do, Aizawl-ot jidukko manuj daily motton rokke guri do na, din mane dagon tara Issorore. Te America sidu no dagodon. America sidu do Christian-or gati tenga bolagun, idu oi undo aro gori. Duniyar songsarot dhon dolottani age. Dagodon, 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 America sidu Issorore. America sidu sedokkani hospital sali aro. Onek manuj debade, debade tumi. America, America, je hono dejot iduyo deba tumi. Pedoli mile ekko hospitalot jeye. Bole siti sob oyede seret mabo mojjede tohole. Issor bo hi ekkore se uguredi Allah bo ekke Bhogoban oi sogere se debo. Huji sitti bo jormo oye, oye yo bejiri kormo bol bojong une hono ekkan iyone ta mama mojje. Ek silon, ek sujon dud hei no pai ta manotto sittibo. Wa, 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 hande hande poran ek bani gore Bhogoban. Ekkore ro meli no paronde je sitti sogun, jogon huji sitti. Yar bade nuo nuo sitti noro. Hande hande jeredi gola boyo bangi bana a, a, a guribakke ere ere dokke gurinei. Se pure para noi. Mone no goro tumi Issor boi uguredittun hamakkai shokti de ta mare bajei dido. Huji sitti sabo ek silon dud hei no pebare tamma dudtottun. Mori gelo oi tamma oddongo gurinei. Bejeri wa, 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 hande hande jara ye gola boyo bangi bana abo degede ekkunu. O ma, hi mone hor? Kormo, kormo phol uguredi ibe rokke guri patto bek guri lundoi. Ni patto bekkunore nilung. Ni no parede ole gor guri thede ami. Bap ma hoda no suni, guo sur guri, mot hei, deng guri, ibe je gurinei. Gor pabo borani loi mone holeyo ni no paribo de. Hiri nidu. Ojabino budibo, tottun bek ojabino budibo dangor. Lubo budibo, rago oggeno budibo jebe. Jei no paribi. Jao, Mongol Sutro ekkanoi hoda. Osebona sabalana. 38 anottun bana tinen hoi dim be. Tineno jodi pale paro de oi, bagigeni apne ap oi jebo goi. Hi? Osebona sabalana, pabo hamani soyong tui no goridi, pap ham goronde se manucchottun, se somajottun ekka durot guri tha poribo. Mot heye, sanda guriye, daget guriye, sur guriye, igunottun durot tha poribo ne no poribo? Durot de tha pore de, nole nijo jinghaniyan ses oi de. Ei, siyen olode osebona sabalana. Tuiyo no goroj, mui no gorong, mui no gorong guri guri jei na sale suro loge bongi socche sale. Hi? Boro Banturi bile omuk oboran bile ludi don doi. Tara se gorot sombonde de mui do eneyo sa jeyong, hingiri sur goron ole bajibi. Helle ebo bo amrito, bung, bung, bung maribo gidi. Ekkore okto okto jei pani tun udi Boro Banturi hodo hoisu. Ebak bur haranga tokke gun. Ei beda, sot sot holotte tui no urile ere debeli 12ta hi morol hi dije suruno loge hobak. Ei se oi mure bo aro gal madotte hobak de. More behum mone gocchocche hobakke. More behum mone gocche sur no urile ekta hitte morol hi de tui tara loge. Hi tara dage dage no urile. More behum mone gocche hobak tui bek thebe de aro udo uri. Ei senotte pabo amal tui no goroj, thik age, very good. Goronde sigunottun sore guri, ta poredi ekka mon akking oi je nole. Udokke guri adi adi guri tendency barede. Te hi guribi? Ponditanañca sevana, Sotguru Thakur loi, bhikkhu sromono sorot, Buddho sikkeni sigi paide, ei dhoronor munissoron ade haje gurinei close onei oi thede ei dokke soronot. Se dhoronor bondhu bandhob tottun thedak. Gelle barot mo iye daidu bera jeinei je, mo somajje bo daidu bera jeinei je, Buddho pujo elode sidu mo somajje uno loge loge tara hinot Buddho pujot jeyonge. Ekko bhante dhormo desona dede ekkore gom lakke goi, gom oide. Karon e somajje bo gom initte Buddho pujot jei peye, ekko bhante lak peye de dhormo desona dede ekkore ilo iye ba ekkore dol Buddhor hoda hoi dede. Ei gom somajje loge thana. Bojong somaj, bojong hamani no gotte, bojong somajjottun durot thede, gom hamani gotte, gom ham goronde munuccho loi, guru thakur loi soronot thede. Buddho dhormo songhore ma bap sor sori borjon seba guri di. Igunore seba guri di, dan dhormo guri di, ham guri di di, igunore sebona tobona gotte. Etang mangalang uttamang, o ittun de mongolo pottan begottun ekke arambo oide. Hi? Pabo hamaniyo goroj tui, pabo haman manuchchore song goroj, punyoban manuj dele sore sore guri debo. Aro hi hobak? Nije punyo hamani no guribak, no guribak. Hiyongot jande manuchchon noi, ikkoron neji. Bah, bah, itte do bohut dharmik oye, hobak ede. Nijeyo no palebak, duniyar modo hur se dabana sibet debade bodol se sigunor Facebook-ot comment guribakke se lamba lamba aro sigune aro geno hoda hobakke de. E dokke manuj. Dhormo hormo yo no guribak, lamba lamba lecture igunore ekkore mane hoi pude para guribak edokke gurinei. Aro manye dan dhormo otto sil pala ole, bah, bhai, tui do nile uri jebe, padol oi parapang. Hobakke, tui do padol oi parapang, bhai, homole jat tui jeda made jebe, hoi do honole. Hi, jate more ekka huye lai obo. Aro hi hobakke, agor dinot do sokke bile saga didi jande, jidi jan jidi saga donne. Agor dinot hi hodak? Ekka hundi jai, ekka saga di. Saga di je, ikkunu jug bodole bodole saga di na se sobdogan ajkal manye hobor no pan ar hom hobor pan je bol. Ikko hi hobakke? O bhai, homole jai more ekko miss call dili obo, mui call gorim tore. Hune hune jumma de. Mo aga dinot jumma pe tumma pe bejelak sokke gari gora hon no, saga di je jekka hola gaj habi habi jam de ai. Mane indi jeyon majarat edo. Ikko se agabbu oyeni ekka homi ecche, ikko mobile jamana, hello hello internet. O bhai, hamakkai jade ekka hosto guri ekka miss call dile yo obode, tenga yo ora nyo hobak parbo na miss call di. Sedokke. Ada bile holona pagana ola uri pare hobak de. Oro hodo ede bile hobak. Ada bile pek buyot berele madi no baje ar hobak, ekdom dormi goye. Oi tara mot hobak, ei se guribak. E dokke manuj noi. Senotte mongol obatte ole nijeo monan ekke hali gora pore, huttun lub, des, moho, ingse, obidyani ekke hali gora pore. Te kusolanire, dhormo chetona unore, punyo chetona unore, enni gurinei iye gora pore. Etang mangalang uttamang. Ei sittun te mongol arambo oide de. Senotte jara jara onyo dhormot jan, ekkore hottona dinedi. Sorono nobar tenga no tele bile ekkore ama idu gele yo di ai Bhogoban jare oi. Idu yo oi pare ki, sagor node adam ebar aje siyong diye dan de o. Soromono de 1 lakh tenga lagonne nai. Bekkune iye guribe. O, norogobot no ajeyo, bap ma monot duk guri sogobani pele jeinei je. Ar bap ma gune tumi suddo seretta gorone no gorode. Toma jormo de pedo puo, indi undi nigile jande, somaje tomaje gele madayo tuli no paribegoi. Holona obo yo onyo dhormot jeyede do, na ore luge songsare hi obakke udinye. Nijo puoboyo nije sabodan guri no pacchi, ei hodagan hobak ne no hobak. Nagajol guri bereba onne aro tumi. Toma puogun indi sirit undi birit thakke ei sei guribak. Man morjoda ekkan dignity no age na tomaro. Nijo puoguno jiguno ekka sabodan gura pore do. Ekka dhormo achoron, dhormo hoda ekka sigede pore. Bap noney tumi noney jormo dode, ma noney tumi sigon. Edokke gurinei. Seddo edo hittedi tumi ekka seretta gora pore do. Senotte ei jinissan bap ma gunoyo bujona dorkar, hi? Eto boro bap ma tui somaje no baje, tor nang luge songsare manye bondhu bandhobe sinnon. To bobo hakke indi pirit, undi pirit, undi pirit, dojjer suro dokke sile jadi. Tor hi man monjora jebo somaje hi obak? To to guri tole no ole to tuiyo bidibe obak. Holona ta bobun te sabodan guri no pare, ei sei guri no pare bili. Aro bile leader, aro bile manuj, aro bile te ekko bap ijebe. Sabodan gorana ei jinissan do je ekka lage do. Senotte siyen olode bap mattuno je bujo pore, niti achoron sige poribo do bap mattun. Hi? Senotte hi hoide? Buddhore first and foremost teacher hoide Buddhoi. Pubba Acharya hoide. Pirithibit bile amar begottun ekke guru thakur olode ma ar bap. Buddho hoyede. First and foremost teacher hoide. Begottun jenakke ami jonmo oye sikke sen bappottun ar mabo sikkide. Guru thakur do tui, bana bap noi do tui. Po sabanore dhormo hormo gyan ei dhoronor hodokken jinis sigebe nei. Hi? To bobo nakke indi sirit undi jadon hobor nei tor. Hokke hudu lung lekkuno hobor nei ekko bap ijebe. Tor man morjoda somajor moddhe hudu agede? To to guri tole sok jabe manye hoi no parleyo. Piddo dibe hobak do tor hi ekkan man morjoda dignity. Ja pote yo kaje sabodan gora pore do, sindi yo kaje gora pore do. Jao, senotte bekkun suge mongole thakko. Ei Mongol Sutro sunonar phole bekkunor mongol ok. Bana bana suninei thum no odo. Bande jedokkani ber bere lok gola banga banga guri long ekko mo de mor. Mera mera oyonge long hade hade aro karo bodol oye. Gelle helle do madiyo no parongotte mui uno idu. Ei Guljim Apsora. Ei hene hene dayokkune doye guri aro iye long togedon, ei je sittun dore har, ei je ekko long mot mo. Golabo ekka sorobatte. Dhormo desona dena, jagai jagai berana, mon murugot jar halo sere sere, jidu sere sedokkani poja melana goi, je je hole aro budi guri no jana, sohoj noi do. Ini ekmatro olode hatti, tomare sip purinei puri. Tumi ekka dhormo gyanan peda, tomar ekkena suk santi mongolan oi jadogoi, dhormo bidde, ayogan somido, tomar gyanan somido ei monot chetonaloi. Helle aro bekkun palle daga dagi ecche do rede bili ghor sogi ta pore hoito bekkune rede bili buro manuj ei no paron. Helle bekkun jadi udiba, bekku gumori gum no jeba goi jar ole ekdin jadi udile yadi. Siyong tiyong rani rani atta bidire lokki guri boi theba oide bekkune ei ai olor guri. Buddho pujo deri ole tetai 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 10ta bajeba. Aro hobade je bhante ekka dhormo hoda hoide. Sutro hode hode 10:45ta hudu siyan ebo goi amone aro beleyo hono bar noi ami noi to. Ekkure guri toba aro undi sidu guri ini ole. Ate hele jadi guri eba. Tumi tin side hode ami tin side noi ono. Ei dokke guri. Gome suge mongole theba, tomar gyan jagok, progga jagok. Jonme jonme sugi onei ei Buddho dhormo songho margogani adinei tomar jonme jonme sugottun suk briddhi ok, pabo chetona, maro chetona bekkani hojinei jei. sugottun suk briddhi onei oi porom suk nirban lab ok, ei kamona loi mo hodagan thum guri dilung.